Mateyamo kurwase ikenyoro kia Gesarara kegotoke ward ya Nyatieko nsemo ebunge ya Kitutu Church South ase county ya Kisii nigobone gosaba obokonyi erigwakana ebili ya nyagitari yoyo mwabo omwana omoke bumwaka oyomo Joseph Mose uyu osiria hobogima bwaye ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH maiga yoko yera nyomba na buno murikitu Wycliffe Orenge agotomanya sorboti rokobwatia nigobono Mateyo yasokire na goteba buna nigobare noboremerwa nobutako bonene abwa sebona batanyari gwakana ebili eyo ya chilingi chiribu chimi ibera sebasabire gokonyo Nenka yomongina Alice Kwamboka korwa ase kenyoro gya Gesarara mwamusio location e ward ya Nyatieko ensemo yebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii. Eyo yasokirie elyo gusaba obokonyi bugwakana ebili ya nyagitari yomwana bo mwaka oyomo nyagosira Joseph Mose oyo oyerete nyomba mwabo tariki 3 omudingo narimo omwaka wa 2025 nego koirwa ase nyagitari ya KTRH rekonyoro bogwenia kolenda agasiri obogima bwaye kareme ya ICU. So naringe gas mwino gaiga na marugitare ngoro gas nare gokora ngoira na gocha ngonyore rio kinyomba aba nganyoro mwana ayete ngamwira nyagitari dispensary tachi kokonyo ngamwira town kero na mwira town akapoke emergency alafu kama kubekwa ICU so ICU yeiga obere 9 days yechiga on Wednesday naria chitagasira obona karasira ebire kabe yatirire igoro bago kwana na kwerera na mayenda manene gotia asabara limambi ya rero nigo iso mwana amona ngina koro omwana oyo batebire buna enke yo nigetari kwenyara na igoti bakonyara gwakana chibese chyo so se familia yeiga ntori kwenyara so nabakora mboroko boko andonse asara nyare nang'ang'anire tari gasimbwate nebiparua tu ani biparua birero nyore mambitonyora mano ubonene tugwetera sasingino nyetubwati giparua iki amukorara njara mumuroja myoka nyore arete turi ninyoke nkonyora turi tokoborwa abo tokorara ngeyo bokamumbaro muroje nyomba muroje nani ule nyumbaro patachizi baligi ebakorara ono mutakora byomukia mube bona nande nachikomenda kana mwana gochigoro ati mwari gwanje mutokoni nogo ichana buna nonye gakanetesha aso mwako magima tebakonyeti gwakana kende gionsi asekari batebetigo buna sha tari gwakanira barwiri bali bare ICU on Tuesday ngagenda sha nga report bagantenta kero gwakana ngabasaba singencho nchibwe komanyana ninde noboremeru bankonye nyone metinga kane metienye yuebere bagakana bagantei ngaka no mwako mugima umwako yo mugima bambekerete omotienyi gwakana 850 so njengakana 10,200 neba nakanire shaeyu ase biliari shaeyu techieti gosuki kero nachete ngabori omonyagitari gose ngabori bali batenenerete gari ase ngencho nakanire sha 10,000 nakinande bilia yeige gotira iga bagantebie bilia shae goshughulika montore ward tali ICU bone iyo shae itankonyeti naona ndoche na mbosa sengencho aikunisaidia bono nigo babasabira barayi na basamaria baya bali bali no moyo bwo gwancha basokere ko yesire nke yo gwakana ebili ya shiringi chiribu chimi ya ibere 1200 ase familia yeiga ntokonyora besecho so nare gosaba mugambi onde bwensi gosonde bwensi oraigu wetera mariogia yaiga na bakora mboroko boko na bagotokonya asa kwenyara chenare gosaba abarayi baito bosipi abe MCA women rep abagavana abaseneta asebali baki mujono takeire baramboroko boko kibararamboro boko Nyasaye itori igornera takubatiga amina nigo yategera sabarayi na basamaria bayagwe sokia rego yakonye nkeyo elinyara ko mwene omwana oyo asobwango ebile yoto nyagotira inkoripoteri Soko TV kurwa Gesarara ensemu yebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii Wycliffe Orenge.